Vawleicung khuazaram ki ummi dawmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Yang cung tlang nih lunglawm le hmaipan tein kan don ṭhan hna. Pathian dawtnak thawngin ni thar ṭha thar February ni khat kan phan ṭhan cang. Nan theih cio bantukin ralhrang nih uknak a lak hnu in kum khat tlinnak a si i thonghnih le kum 21 February thla ni khat ah ralhrang nih uknak a lakmi kan thei bantukin atu hi mah February thla ni khat in uknak a lak hnu in atu hi 2022 February thla ni khat kum khat a tlingnak si ti kha hika hmun in van chim ta ka duhmi si ralhrang nih nawlngeihnak a lak hnu in i zahan ah nan thei cia bantuk Thantlang kha inn a khangh ralhrang nih January ni 29 zong khangh a khangh nizan zong a khangh ti kha ralhrang nih Thantlang inn a khanghmi na kha thawng nan theih. Kan theih cio ko nain kan theih cio bantuk in zeizat a kangh zeizat a ciam timi kha atu tiang hi thawngphiang a hung chuah rih lo caah mah lei tu ah khan thawngpang hun chiat a vun chuah ti tu ah khan fianter khawh kan i zuam lai ti kha hika hmun in biahmai ṭhi ah vun chim ta ka duhmi a si. E thawngpang chungah vun lut ko usih law atu hi ralhrang nih nawlngeihnak a lak in 2021 in 2022 February thla ni khat hi kum khat a tlingnak si. I mah ka ahcun ramchung duhlonak langhternak a si ve miphun khat inn chungah erh mu silent state timi tuahmi thil kha atu hi a hung chuak ṭhan voi thumnak. Mah caah cun ralhrang nih cheukhat lebang ahcun ralhrang nih hin mah an tuah sual lai ti caah dawr zong Hakha zong kha dawr zong nan on lo a si ahcun nan dawr kharpiak nan si lai ti zong kha a chim a chincho hna a tlerkhon hna. Atu Rengkung hrawng rong cu Velo hrawng rong cu dasi kha fari tein i lak dingah mah ni thengtheng ah khan dasi petrol fari in ralhrang nih mipi ka pek an tim hna ti kha hika hmun in chim ka duhmi a si. I mah ka he ke pehtlai in Hakha chungah ka vun lut ta ko i selaw zeitin a cang kan ti si ahcun ralhrang nih hin una a lak hnu in kum khat a tlin i mah a tlingnak ah Hakha ah hin ahohmanh a leng a chuakmi an um lo ti si. Mah The Chin China nih a van ṭialmi si i mai chachar in kan lakmi si. I ahohmanh lam lam ah aa chawkmi an um lo, dawr tu cu an on ko. I ralhrang nih hin civil form i tuah in khuami bantuk in kha chungah an i chawk ti kha an chim. Cun ralhrang nih an i lak rih i dawr a nganmi pawngah an um i an ṭhu i mah kha dawr a ngan deuhdeuhmi paoh kha dawr a awngmi hna kha facang an pek hna ee ti kha Hakha ah khan thawng kan theimi si. Ei ngan ding si lai maw? Nan ei ngam lai maw? Ei ngam lo. Tur si hna, thi si hna an i pei piak sual hna lai. I ralring usih ti kha hika hmun in chim kan duhmi hna si. Ralhrang nih a umtu le a tawlrel cu mah khi si. I Hakha hi atu cu a king riangmang atu ni hi cu. I dawr kha an on dih a ruang cu dawr kha mipi dothlennak lei i upa nih dawr kha cu ong dih ding ah khan ralhrang nih nan dawr khar pial a si lai ti kha an ti hna caah dawr kha cu ong ko u law cun dawr kha cu ong ko u dawr an ong ko lai asina belte in ahohmanh nazi pakua in nazi pali tiang ahohmanh a leng nan chuak lai lo ti kha a ti tu an timi si. I mah nih hi Kawlram pung huat in a si i zeidah law te hnga ti tu cu atu tiang hin thei si ro. Rengkung zong tu cu zingka te ah sandan piah an au. Zingka te an au i pakua tling hlan te kha mah kha an zam colh. Rakam duh lonak phun khat si. Cun pale pale i an hruai bikmi ralkap nih an ṭih taktakmi bu na ka zong nih khan a vun chim i ralhrang nih onnak a lak hnu ah kum khat a tlinnak a si. Cu tikah cun kum khat a tlinnak ah atu bantukin kumkhat a tlingnak lawmpinak ding caah ralhrang kan doh ve hna lai. Mah ni ah cun kahdohnak fakpi a chuak lai ti kha a chim. Mipi nih nan um nan kal tikah i ralring deuh tein fimkhur te um ko u law ti kha Bu Naka nih a chim. Bu Naka cu nan theih cio bantukin ralhrang nih a ṭih taktakmi helicopter tiang in a dawimi a kawlmi pa Bu Naka a si. Mah caah cun atu bantukin a Facebook a video te ah zongah khan a vun langhtermi a si ti kha hika hmun in van chim ka duhmi a si. Cun a pathumnak lei ah khan vun kal u si law zeidah cang kan ti si ahcun a pathumnak lei ah hin ralhrang nih hin unnak a lak hnu ah hin kahdohnak hi ramchung huat in a chuak i pakhatnak kan chim dingmi cu Mongzua ah Mongzua Peng ah kahdohnak ah ralhrang hleikua an thi timi kha vun chim phuannak ka nei lai i Sagaing ramṭhen Mungzua ah hin January ni 25 cun ni 20 le ni 25 ah hin a thimi le ni 25 in annih an ṭialnak cu ni 25 in ni 30 tiang an ti i kahdohnak a thi taktakmi cu nihnih chung lawng si. Nili chung kahdohnak minung minung 19 an thi ti kha an chim i si. I mah hi a pakhatnak ah an i kapmi hi zeidah cang kan ti si ahcun January ni 25 hi Mungzua in ah sehzung ah a ummi Mungzua khua ah a ummi sehzung ah umhmun a khawnmi ralhrang cu mipi vengtu nih bom in an va doh hna i cuka hmun cu ralhrang pahnih an thi ti kha an chim. Cun ni 28 ṭhianṭhian hi Mungzua le Mandalay lamkalnak ah motor a rami Kawl ralkap cu mipi vengtu nih zei kan ti lai Mungzua PDF nih an bawh hna i mah an bawh hna nak lam ahcun bawm in voithum an do hna i mah an donak hmunhma bak ahcun ralhrang 17 an thi ti si. Ni 25, ni 28 kahdohnak ah hin 19 an thi ti kha kan theih i mah hi So PDF Mungzua timi nih thawngthanhnak an van tuah e ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak, a pathum, a palinak ah Thawei peng kahdohnak ah Thawei le Ziphui peng kahdohnak ah ralhrang 30 an thi ti kha thawng kan theih. Tanintari ramṭhen Thawei le Yiphiu Yiphiu Thawei le Yiphiu ah a rami ralhrang cu PDF mipi vengtu nih an kah hna i 30 renglo an thi ti kha kan theih. Ramchung media nih mah hi a va langhtermi si. I an i kamnak ah hin zeidah cang an ti si cu an nih hi thla thla ni 20 in thla ni 20 thla ni 20 in 30 kar tiang ti ti dawh si ma an i kamnak hi. A pakhat ah an i kamnak hi zeidah cang si cun Kala chong Kala chong ah hi thla ni 20 ah Kala chong i an i kamnak hin thla ni 20 ah hin ralkap pathum an thi dih kha thawng kan theih. Thla ni 20 ah hin mah Tanintari ramṭhen Kala chong timi ah hin thla ni 20 February thla ni 20 ah an i kap i minung pathum an thi. Cun February thla ni 21 ah khan zei kan ti lai nikhat zei kan ti lai inn khat ningkha ningkha ti i ningkha pura ti tlang si ti si ningkha pura tlang ti si January ni 21 ah ningkha pura tlang i a kal ni a cung a tlang lei a kaimi ralkap cu PDF nih Bawm in an doh hna i cuka hmun cu ralkap minung pakul bak an thi. Cun mah pakul i an thi hlei ah Kawl ralkap a zammi le a ve lomi an um sual ti ka le hi kam khale a thli thuk in PDF nih an bawh hna i mah ka cun bom nih a khem lomi a ve lomi kha an kalnak ah minung pathum kha an kah ve hna i a hmun ah minung pathum an thi. Mah ni khat thla ni 20 ni khat ah hin 23 an thi ti kha thawng kan theih khawhmi si. Cun January ni 23 zong ah hin kung kalung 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 tha kalung tha ti si. Ka lungṭha ti si i ka lungṭha khua ah kahdohnak a chuak rih. I mah kahdohnak ah hin ralhrang lei hi minung pathum an thi, PDF lei hi minung pahnih an thi ti kha tualcung media nih a van ṭialmi ah kha kan theih khawhmi a si. Cucaah an zapi te ah hin minung 30 an thi ti kha thawng kan theih khawhmi a si ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi a si. Cun lungawm awk taktak a simi pakhat a donghnak lei ah vun tanh u silaw, Palei peng ah Pyusawṭi i training a petu ralhrang cu zu an dingnak ah siichia an peipiak hna i ralkap panga an thi ti kha thawng kan theih. January ni 31 ah Sagaing ramṭhen inn Thi ti si inn a ṭhih ti si rua ti. Inn a ṭha ti inn a ṭhi ti si rua inn a ṭhi khua ah Biosawṭi le i training a petu Kawl ralkap cu zu an ding. Zu an ding i mah zu an dingnak ah Thaingyi ah zu an dingnak ah Thaingyi timi zu an dingnak ah si an pe piak hna. Mah ka cu minung panga a hmun ah voikhat an thi i atu thiang thong kan theih khawhmi ah minung panga lawng an thi i minung zeizat an thi te lai ti theih khawh si lo. I an khuaruah zong a har ralkap zong he mah si ah hin zeitindah an kan ṭhehpiak khawh zeitindah an peihpiak khawh ti zong kha an khuaruahhar. Cucaah atu i ralkap hi a zu a ding ciami zong atu lungre thei vansang in an ung ti si. Zeiruangah dah si kha Ṭhaingzi ah si kha khuami nih an peipiak hna caah khuami ti cu minung sawsawh nih an peipiak hna i mah ka cun a dingmi ah khan a dingmi chung minung panga hi chetchin bak in tu an thi ti kha thawng kan theimi si. Cucaah u le nau hna ralhrang hi atu cu an thi thluahmah an thi thluahmah i Salai Lungthlitum nih a chim an tu ah khan Hakha cu upa lawngte nih an hruai hna i kahdohnak a zual a hrial in an hrial ti kha van chim nai a sinate zan kha Hakha CDF nih kahdohnak zong a chuak kho menmi a si. Hrial awk mipi le nih zulphun zong kha an kan theitermi a si i asina betin cheukhat nih cun zeikhom siate ralhrang le a ṭangmi zong an um lai. PDF mipi le zong a ṭangmi kan um lai. Minung cu aa lo ding aa lo cio ding kan si lo. Aa lo lomi lawngte kan si. Cucaah kan thinlung zong aa khat le lo, kan ruahnak zong aa khat le lo. Cunate atu bantuk in mi thachiatnak le velonak le a chimmi paohpaoh kha cun an bia khi ra ngai piak lo in zeitin kan hrial khawh hna lai tu kha i zuam cio ko si ti ka mun chim ka duhmi si. I a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu atu hi cu ralhrang nih a phunphun in harsaknak mipi a kan pek te lai. Cucaah a tentuar zia le inn zia tu kha mipi nih dih thei cio usih law atu nakin ral zong hi fak deuh i a chuak kho dingmi dirhmun kan phan cang caah Hakha khuanu khuapa ummi vialte hnangam emem in um hlah u. Cun CDF lei zong kha tong thlau in thlau ti hlah u. Zeirung ah ti si ahcun saya ṭuan phungpai fimchim bantukin Hakha khuanu khuapa nih khin CDF kha ti ti hlah law an duh le ka cang ko hna seh. Zeirung ah ti si ahcun aho paohpaoh nih tu bantuk cun tentuar cio ding hmunkhat ah thingkhat hmunkhat ah doṭi ding a si cang ko ti kha hika hmun in chim ka duhmi a si. Cun ralhrang nih atu bantuk hin dawr a ngan deuhmi zong ei ding a bawm hna civil war zong an i tuah i khuachungmi an si ti bantuk khin rak kan ti hna seh ti khuachung ah an i chawkmi zong an um ti kha ralkap kha theih si. Cucaah u le nau hna thla tu fakpi cam u si law a rauhhlan kan tei khawhnak ding caah um u si ti kha vun chim ka duh. Cun atu hi ralkap nih i ralring ding a simi pakhat cu VPI timi a hmanmi internet line kha tlaihpiak nan si lai ti kha atu hi an ti i cucaah atu khi an phung ah an tlaihmi hna kha an phung an zohpiak hna VPI hman hman lo ti bantuk kha an zohpiak hna caah Fung i VPI hmanmi paohpaoh nan um sual a si ahcun mah VPI kha hman lo dingah kan kam in forhfial kan duh hna ee ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Nan hmun nan hman zong a leng nan chuah tikah mah nan VPI ti kha hlon ta ko u law inn nan phan tukah dong law nan suai ṭhan te lai ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. I lengcung tlang a zohmi nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei. Zanlei ah update thawngpang um ṭhan si ahcun zanlei tu ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha bye bye aw. Thank you.